din irugi nga ibasa dito lagip tinapalabas ni pagayam tayong Vanji Tilawag City. Sagudahin nga tisurat ko na natoy, Dear Manong Nemi. Magkumikumat nga mangisagsagana ti pangrabiimi ti dayta nga malem ti Biyernes Manong Nemi. Sumangpet ita ni Jerry nga asawak talo nga bulan itan sipud ni destino ijay Vigan City. Madamdama Manong Nemi masadag kanyak ni Susi ti walo ti tawenan nga anak mi ket kinunana. Mami, ora pa anak. Nagbangsid jay room ni Lula. Baka no, narugitan naman ng jaya, taya perna. Oh, punyeta kiti na dyan nga bakit? Matay la ko man. Ala ni mami. Baday tanging bagayo mami, bad. Saan ka di? Anya nga bad? Tudnumit, saan ka di? Ala ni mami. Arig na kabuon na dyan nga bakit? Manon nga bulan sipod na atake. Kat saan nga makatakder? Nabayagan nga siya ti mga asikaso keng kuwana. Ano agrugit? Ay na, diyak maanusan na dalusan. Nga siyak timang digos kayang kuhana, na Diyos ko aya. Kat numatayan, di saan nga agrigat na dyan nga bakit? Kinawamantan di pagrigatak nga astima rin, punyatakit di. Wala ni mami. Kaungat na ka ni daddy, numangig na kitang ibagbaga mami, ala ka. Puno man ti bagbagak. Kasurun ko rin dyan nga bakit? Mamalamang mo, napiidi, tanapigsa pa ilayang kit makatulong iti trabaho dito balay. Ngimita nga ron. Manon nga bulan nga kastana, puisit. Lo, di mo nga ron mapan na dalusan, mami. Makita man nga barak. Makita man nga barak. Kasi nasika nga tatimapan mang dalos kang kuana, Susi, ha? Kahit ko kumaa, mami, no kayak. Suro da ka, tasak timapan mang dalos kayang kuha na mami. Bayam. Ano? Bayamon. Sakto nito makalutuak. Kaya bayat mo ta. No, masangpetan ni dadim. Akas dyan tilangana, tapno ni dadim to timang dalos kayang kuha na. Ano, nakaka-asimit no hawan timang istimar kayang kuha na, mami. Mas asyanak unay na kuha, nakasta nga pagsawsaw ti agkakadakes. Kaya nakasta nga idurun-durun nyo. Pungutin nyo pa inukuha. Shhh! Tanda ka man. Ito mo, Bing, ha? Punyeta ka man ka, Bing. Alo ni mami. Tayo makitkitam ka din ako, ha? Tayo diyo ka di amo. Nga dakno ka, mami. Ano, da kami tagsasarita ka ni Lola. Ang sangsangit isuna. Ibagbaga na kanya ka maditaramidin nyo. Hala, mami. Baka maamon ni daddy dahil nga pampamayan nyo kayong kuhana. Nakas nangawan ni daddy. Oy. Punyeta ka kuming. Wala na mami. Diyak kahit nga kipulong ka kini daddy ma. Saan kang ikan ti alawan sumaba nagbasa. No kipulong ka kini daddy. Laglagi pong data. Pinanawan nak ni Susi Manong Nemi kinintuloy ko lang tinagluto. Uwan, kat pudno amin tibagak, mabwisit ka rin dyan nga bakit? Amuki din Manong Nemi nga no agasawa kamton kini Jerry kat kaden namin ton ni Lola Sabel nga ina ni Danida. Ina ti ama ni Jerry Manong. Tasigon iti istorya ni Jerry, walo kanupay lang idi tatawin na. Idi agsina dadadi kini mami na. Imo na nga nakidan na iti sabali nga lalaki ti inana. Kadidi tadamutan masarakan ni daddy na nga sabali nga asawa na. Imbati na ni Jerry Manong Nemi di sidong ni Lola Sabel. Ngagmay-may sa idin ngagbibihag iti da ito nga pamilya. Iti da ito nga family house da. Tanabit kano pwede nga natay di Lolo Isko nga asawa ni Lola Sabel. Taluda kano nga kakabsat nga anak ni Lola Sabel Manong ni daddy ni Jerry tinauna nga aday dya bakara ti may kadua nga pamilya na.
Ni Tita Nelia nga adda dya Manila ti pamilya na kay ni Tita Susan nga naakamang matsadya sa Nicolas. Ni Lola Sabel manunemi ti bale nang padakkel kay ni Jerry ken arig nang isuti ng pabasa ken kuana aging ga nagturpos ti kolehiyo di kurso ng accountancy. Mamano ide manunemi nga sumarungkar ti amana ken kuana nang runa iti inana nga adda di Mindanao akaduwa na ti may kaduwa nga asawa na. Manmano kano ide manunemi nga mangted ni Daddy ni Jerry ti kasabulan na iti panagbasa na. Ket babaen ti panagtaraken ni Lola Sabel iti manok pahatuken kalding. Ken babaen ti panagmuna na kada ginateng iti aglawlaw. Naisagad na ti panagbiagda nga aglula ken ti panagbasa ni Jerry. Nga daytoy manunemi nga panagtaraken panangpadakkel. Ada ito nga panangtaraken ken panangpadakkel ken panangbasa unong panangpamasa ni Lola Sabel ken ni Jerry. Ken iso ditakkel una nga bigbigan na nga utang nga nembaganakem. Nga dayta ti gapuna. Nuape nga din nakayat nga ginadayuda nga aglula. Nga dayto met ita manunemi ti kasursuron ko unay. Wen nang runa lang arudan iti tamaatake asuna ket saanen nga makapagtrabaho. Nga siya akong di mga asikaso keng kuha naman. Naisturbo manong nemi ti panagpampanunot ko idi tapok kawanak ni Susi. Ay banlak. Napanak ba't nga dagos kat adda isunat ti siled nga ayan ni Lola Sabel. Nga idi ta makasidegag itiri daw na ipasabat kanyak tinabangsit. Nga agat turgit ti tao. Kaya iti sumrekak nga umasdeg. Inekat gaya man ni Susi ti diaper ti bakit nga nakarugrugit. Mami tulungan na ka. Diyak kaya nga siya. Punyat ka ba't kami nga ubing? Asino mami tinagkunakin ka nga pakibiyangan dito nga bakit ha? Diyak ka di mat kunakin ka nga syaktod ti makamuking ko ano na makaluto ak. Makaluto ak laki di. Kinibagak pa kang ka nga orayim nga dumting ni dadim ti isunton ti bangdalos iti dito nga punyeta nga bakit? Alo, kayat ko nga rod nga tulungan ni Lola. Ta nakakaasing nga rod nga nabangsitan na ti siya nga. Nabangsitan na sunat ti rugit na ni. Inikat kundi diaper na. Ito, anya ti sumaran ng aramidik mami. Kit kunak man lang nun makit-kita mong tararamidik no ha? Ha? Opo, unay ka din eh. Susapo ya. Dito nga bakit nga talaga. Di ka pala amin matay nga bakit? Ala ni, mami, sa mga sawadeta ka ni Lola. Uwain manong name yung surunak muna iti anak ko nga ni Susi tanakibyangan nan. Ti Lola na. Magkakengkuhan na itay manong nemi nga baybayan na tatasyak ton ti makamo, inton makaluto hak, ken baka no dumteng to ni Jerry nga amana, ken isunton ti makamo iti iluna na. Ngayon napan na din inikat ti apo na yun. Mami, saan nyo kong mga pagsawsawan ni Lola? Kundi bagbaga nga matay kuman. Sora yun ano niya taramide, kin mangalakan ti wipes ha? Ha? Mangalakan ti wet wipes. Di dyan eh. Kaya so ti pangpunas mo itikimot na. Kaya no sa dinuman dita ti may karitirugit na. Mga lakamat ti wet wipes. Ta siya akong ti pangpunas. Sige! Siya tulatan mami. Tanong da kayo ti pangpunas. Ang mga ano idurun-durun nyo manin. Ang mga ano matungpayo manin Lola. Ang mga ano pungutin nyo manin. Punya ti kakiding ubing. Idurun-durun ko kaya. Katatungpay kaya. Ken pungpunguta kaya, punyata ka. Talamig bagbakan, talamagkit kinap. Kituhin, apungpungtot yun ng harap ni Lola. Kapungpungtot yun isong na. Lalo nga maasyanak. Isong nga syaklatan timang punas si dirugit na mami. Susapo. Nuapi ka din, naranapay, kastoy din. Baka ano, ado di kita mangmangan. Di sandang agdang-dangag no mangmangandang. Susapo. Sige. Lala. Panawan ta kami natan dito kini Lola. Yung kay tuloy yung dagluto. Sige. Sige, ti mga muna. Uwin ma.
Pasakon di makamo. Hoy, sika nga bakit? Ibagam to nga mainan kini Jerry, nga ipanakan ka na giti anak mo. Nga saan nga dito ipatiras ken nga papagyanam. Nga da kami kadin ti maringguran, ti mga mangistimar ken ka. Pwe, punyeta ka kindi nga bakit? Wala ni mami. Sa inyo nga kaungat pa ni Lula. Sak lang harudin ti bang pumpunos ken kuana. Ingkilatan ti kusina, panawan na kamlatan dito kini Lula. Pinanawak nga ruden digiti duwa manunemi kat masurusurunak makapungtuta ka talaga. Makabuisit ka talaga. Kan mabasit ata. Napunuhan ako nga talaga. Manong nga bulan manunemi nga siyak ti mga asikaso day nga punyeta nga bakit. Tengarod ko na akong manong. Napia idi tanapigsapay laeng tadakkel ti maitulong na kada kami. Itangarod manong nemi. Idagasawa kami kini Jerry ore addaak kay kayat ni Lola Sabel nga iso ti agluto iti pamigat mi. Nagpintas idi. Idi sampay nga naatake. Naggagad. Iso tagluto pamigat mi, agso tagluto pangaldaw mi, kada pangrabii mi. Nanamayak idi, tapati pa nagdalos ket aramidan amin ti bakit. Tila silad mi nga agasawa idi ti dalusak. Iso ti aglaba. Apo nagmayat idi. Nangruna lang arudan idi tepas ngay ko ni Susi. Iso ti kang runan manunay mi nga mga asikaso kanyak, da kami nga gina. Mamano idi manunay mi nga umay ni mama, tawa mo iti problema, iti pa nakaasikaso mi, tadang ngarod ni Lula Sabel. Hindi kayat kumaten tagtrabaho no pay saan kumaakayat ni Jerry nga trabaho at ngem kunak nga maburing ak iti unag ti balay. Iso nga pinalubusan nak metlaeng ket sembre ka kasles sales lady iti paglakuan ka iti cellphone iti lawag. Ako kuha dagiti Muslim. Tadyak nga rod nagraduar iti kolehiyo mano. Kaslaklag bibiyag idi abalasang. Wen, kaslaklag bibiyag idi manen nga balasang. Taga adda nga rod ni Lola Sabel nga mga aywan kini Susi. Ngembes kuma nga gawid akon no malpas kon trabaho. Ngem saan? Sumuro takto pagidi ang. Sumuro takto pailaeng kadigiti barkada nga mapang kami agjajamin man. Ngemi di tanaatake ni Lola Sabel manunemi ket saanen nga makamagtrabaho gabu iti pa nakaatake na. Sa bakit meten iti tawen na nga 75 manong. Ket nagbalin meten nga bedridden. Pinagsardeng ko no pinagsardeng na ko ni Jerry nga nagtrabaho. Tasyak kano ti makamu ni Lola no awan ni Suna. Mayat pala idi, ta dito'y palaing lawag, ti destino na, ta makaawid ti aldaw, kaya ti banem, nga iso ti adadda nga mga sikaso kini Lula. Emedi, ta destino ni Jerry J. Vegan, manunemi, mangrugimaten, nga mabadtripak, nga punyeta, klab punyeta, dito lang ti amok kay baga, ta mauma akon manong, mabwisit akon. Diyak maanusan ang dadya nga bakit? Sakit din di mga istimar keng kuwana? Kadyak matkapkabin ano? Punyeta. Nakaluto akon manong nemi idi tamasadeg ni Susi. Mami, adan ni Daddy. Nagturo si Suna ti silid ni Lola. Nangig ko ti pa nagsangsangit ni Lola. Ha? Allah ka, mami. Baka gipulong ni Lola. Iti aramidem keng kuhana. Uwen manong nemi dimtengen ti asawak. Kat nakalutuak meten. Iti asad ganak ni Sushi kadimbaga ng adan ni Daddy na. Nga nagtaros kano iso ni silid ni Lula na. Langeg ko manong nemi. Di pa nagsangsangit kano ni Lula na. Anak ko na, bigsan ito magsao. Hindi ko nak, mami. Adan ni Daddy, nagtaros iso na ti silid ni Lula.
nang ko ti panagsang-sangit ni Lola. Allah ko, mami. Apay ko mga but-but ganak nga lakaw ang bagbagam, ha? Sikak hindi umiga. Allah ko. Ano nga na? Baka ipulong na ka ni Lola. Kanya? Ipulong na ka ni Lola. Noon niya tararamidam no ka. Idurun-durun mo. Pungot-pungutem. Tungtong paem. Ipulong na ka itakin ni Daddy. Talay bagbagam. Baka si katagipulong. Tsaka na. Punya takid di. Imbes ko mga agtaros kanyak ni Daddy. Makita? Kaday niya pala nga bakit ti umuna nga mapan nakitaan. Akas lang patig pa yun na dyan nga bakit ngamiti siyak nga asawa na. Mami, mabisina ko. Manganta yun. Ay kasalungord nga manganta yun. Kahit imunamat nga napan ni Daddy tayo dyan nga punyata nga bakit. Ala mami, mangag na ka. Baka namangag na ka ni Daddy kasi nga bagbagam kini Lola. Kita kuwala kita. Ala ka. Manong Naimi nangagngag pa iso ni Jerry. Ito yung bagak. Di mo na pupukutan nga imas sa dagisuna. Jerry, kumusta sweetheart? Si Kamat, nagtaros ka ang dagos na yan ni Lola. Nibas nga siya. Di na ka iliw. Jerry, agsangsangit ni Lola na nagipulong ka niya. Fanchi. Awang ka di? Kasla saan ka mamati? Ngam nang kutipod no? Sweetheart, ito ay jackpot chen nga ni Lola. Kadagitim magana. Jackpot chen nga maramid mo tikas kenkwana. Itikas jack. Nagipulong. Ngam jack kaya tapat chen. Tadyak patsin nga maarabid mo tikas dyan keng kuha na. Nga pagsawsawam ka na gitag kakadakas, ang kakasakit, nga idurun-durun mo, nga tumpaim kanupay, nga pungutim pa'y suna. Tadyak patsin. Ngam kunak. Tadyak patsin kunak. Ape ko mga ibagana no saan nga po no, alaman. Kadito masadagak ka na kayo, kadnangin ko tikas dyan nga panagsasaom ka ni Lola. Apunyeta kala punyeta. Pudno gayam timpulong ni Lola kanyak kunak. Ano nga rita? Salangadan nak? Apaid nak? Kagura nak? Ape akasta ka. Ibas ko mangagpakawan ka nga dagos ngintang sital nakpay numalagip mo. Karim pagpakaasik kan kayo di. Ngay pagpagapum kumakanyak ti amin. Ano kasano, iti kinapatig ko ken ka. Kat kasta kumamat ti panangipatig mo ken ni Lola. Kasta kumamat ti panangasikasum ken kuana. Ngayon niya taro rabidam ken kuana. Wan! Ipagpagapok ken ka. Ngayon masinong artisahan nga maumaalaman. Siyak ti mang digos ken kuana. Siyak ti mang sukat iti diaper na nga marugitan na. Siyak ti amin nga mga ramid ti saan kumarumpeng nga siyak ti mga ramid. Tasakit din. Ti mga sikaso keng kuha na, jakmat kapkapin ano? Ora mga tanong bukod ko ngayon na, jak lagi di kayat nga sikasuin, pagpakawan, punyeta. Naumakan, saan mo na kayat nga sikasuin ni Lola? Api ko mga di mo kayat nga itad ka na anak na ako nakman. Api nga sika nga apo ko natin maringguran. Saan nga mabaling ko nakmet? Amom tiga puno no apay nga jacket asabali ti mga sikaso keng kuana nga jacket ti sabali nga pagyanan na amok utang mo keng kuana ti panang patakkel ka panang paadan na keng ka nga dayta ti kahit mo nga bayadan ken bigbigan nga utang mo anay bagalakim keng kuana nga adumat ti karbengam nga adamat karbengan digit anak na laglag mo gumaday ta Jerry. At damat karbengan di kita anak na nga mga sikaso kumaken kuana nga saan lang nga sika, saan lang nga siyak. Ngiming karik iti bagik. Eng karik iti bagik. Kaning karik ken ni Lola. Nga onti sa bali nga mga sikaso ken kuana. Kada gito nga tiyempo no sa nga siyak. Siyak. Kabota jak italik iti sa bali. Jak kayat nga ipangko itayan dadadi wano ni Tita Nelia wano ni Tita Susan. Gabot na pa-check nga saan da mga sikaso iso na. Iso nga siyak.
Kad doon di mo anusan ni Lola. Siya kon di mga sigaso ken kuana. Siya kon. Nagbalin nga bimara ti saritaan ken supyat mi ken ni Cherry ididayta kagundaway. Najak pa yan pinanunot manong nemi nga mangmangig ni Susi nga walon ti tawen na manong nemi ididayta nga panagapahon na panagsinungbat mi ti asawa. May papan ken ni Lola Sabel man. Talagang saan nga kayat ni Cherry nga ipaniti sa bali. Nga di kakaanak na nga mismo kumati mga sikaso ken kuana. Tadakdakkel ti karbanganda nga misunang apukon. Ngamti ko na akon manong. Iso ngamin tinang padakkel nga lang paadal ken kuana. Iso dahi tati bigbigbigan na nga utang nga na impaganaken. Ken gapo tapat dyan na manong nemi nga dida kanu asikasuin nga nasya di suna. Iso nga siyak na naskalapagyan na. Aging gapo mo sa iso na. Nalawag ka di. Hapay nga dinakmawatan. Siyak tirumbeng nga pagyanan ni Lola Sabel laging kangamatay. Amok deta. Nakapadpateg kang ka na dyan nga bakit? Nga napatpateg pa yan isuna nga miti siyak nga sawam. Napatpateg isuna ngam dita kami nga gina. Ngam ulitek Jerry. Diyak kayatin nga si Kaswen. Tano siyak tupay lang timang istibar keng kuala. Talagang mabuisitak, makapungtutak. Bayang, tayo tumigat matlaing. Kad mangkita kita sa bali ng mga sikaso keng kuana. Detamad kamin, tinsigasin ko keng kaidi. Ngam sikat tinagkuna nga, isupay nga maswelduan. Iso nga saklatan di ba kamo? Iso nga saklatan ko namidi, di ba? Imbaga keng kaidi nga mangalat ati swelduwa ka mga sikaso keng kuana. Ngam saklatan ko naman. Ngimita di mon kayat. Ngasag ngarod. Naskin ngarod nga damasuldoan nga mga sikaso ni Lola. Mayat ka man saan. Manong nemi supyatag kumaday tang imbaga ni Jerry. Ngimtim malikod meten nga nagsubli. Kad nang subli lakid dit ayan ti buisit nga bagat. Isupay lati pa nakadlaw kumanong. Amang manganin ni Susi. Nabisin akon mami. Iso nga nanganak latay tayo. Mga kayo matin. Dapay lang ganas ko mga nita. Punyeta. Mami, saan kayo mga gapapakin ni Daddy? Kapo laging kinilula. Kadimbas ko mga sumbatag ti anak ko manong naming ang pinanawak ket di ket na nagit inayadak ni masdag itiri daw ti siled nga ayan ti bakit. Ket inalingag ko manong naming no anya ti pagsasaritaan di kitaglula. Nalawagan ko manong. Ngay bagbaga ti bakit ti kayat na nga kayat na ti bapahan ni tiyan ti may sa kadagiti anak na nga sadyayan ti pagyaran na nga dinan kayat pa'y ditoy ngam ti makadakes ipapilit madlata ni Jerry nga ditoy na rata kaya di rumwar ni Jerry nakita na kada mo na lata nga nangig ko ti nagsaritaan da nga Lola inakalayan ti kanin ni Lola tasyak ti mangpakan keng kuala ngamin tumigat. Ingkat ito diso na kinidadim. Saan nga mabaling ko nakmet? Apay ko mga di mo kayat gamin. Nga mismo pa yun dadya nga bakit di mga ibagbagang itad mo katakwada iso na. Uran niya tumapaspasamak manji. Nukunak nga ditoy ni Lula kat ditoy na. Mangalak ti mga sikaso ken kuana. Nga sweldoam? Abusta basit lang aro din ti sweldom. Magsayan pa'y. Kompleto itad ko king ka ti sweldo. Ana? Kompletong itad ko king ka ti sweldo. Ipamuspusak nga da pangalaak iti pasuldok iti mga estimar kini Lola. Ngam jak kahit ngagyan pa'y ditoy. Nato ko lang. Jak kahit ngagyan pa'y ditoy dadya nga bakit ko nakbet. Saan nga siya ka ti mapaturay para ken kuana. Ken siyak ti lalaki. Siyak ti rumbeng ang desisyon no anyaman ti kahit kumapasamak iti dayto nga balay. No di mo kahit nga mapukaw dayta nga bakit iti dayto nga balay. Da kami nga gina ti pumanaw. Panji, saan nagangangaw Jerry? Nasagit ba ti riknak?
Lupumano kami nga gina. Ngam nakalawlawag nga napatpatig nga amang dayta nga baket nga mitida kami nga gina. Nga ore awan kami nga gina basta adareta nga baket itibiyag mo. Ket naragsak kalata. Iso nga pili-pili ka, Jerry. Na kami nga gina. Wano dayta nga bisit nga baket. Banji apay kami nga dinak maawatan. Dati mat nga napatig kang kanilo lang apay nga kanigitoy. Apay nga nagbalbaliw kan, Banji. Apay nga nagbalbaliw kan. Ngam saan kun nga yung kaso pa iti asawak manong name simreka kiti kwarto mi. Kahit tsaka mo, tayo sagsaganak maten na kiti arwate. Talaga nga pumanaw kami kinisusi di day tang rabi. Panawam mi di kiti punyet ang haglula. Iti rumuara kiti siled. Kahit nagdarusa kiti kusina. Nadanon ko pa lang dito ni Susi. Ngam nalpasang ganangan. Nagtugawak bet. Kahit pinilot ko din ang ipaunag ti trahon. Mami? No, abay. Abay nga gapapay kayo kini daddy. Tsak ba't ka di ko nakala kayo nga saan kayo bang gapapa? Kahit no si kahit tiba utek. Saan ka ngagsagit kahit mga anak. Yung saan kayo bang gapapa ha? Yung kaisagana na kita ruwatan. Kaya amin ang gamit mo. Taitamat lang. Pumanaw tan dito eh. O, ikuti kan! Uwain manong nemi imbilin ko kinisusi. Ngay sagana ng kita ruwatan na. Tananganin, nagpasang ganangan manong nemi. Ngay sagana ng kita ruwatan. Kaya amin na gamit mo. Itamat lang kahit pumanaw tayo dito eh. Nalawag? Madi Ano nga madi? Nakalawlawag nga napatpatig kini dadim de nga punyet nga bakit gimdata. Isungin kayo sa gana di kita ruwatem. Tadalaga nga pumano ta itamit lang rabi eh. Asa dagmat lang tayo anda lulam? Sa giant tipagyanan ta. Panawan tan di kita nga aglulam. Pinanawan nagtanak ko manong naming Jack mo no nagtungpal kanya kuno saan. Madamdamapay kat nadanon nakta asawak iti kusina. Nagtugaw kat naglabay. Jerry, imbilang mo ka no kinsosi. Ngayon sa kanan nagtarwatan na. Tapubanong kayo dito ito yung matlang arabi. Ana? Imbilin mo kinig susi nga nakta ng sagana ng digitarwatan na tapumano kayo ni dito ng rabi. Talaga nga pumano kami. Wala nga gawin kayo. Banji, api nga saan na ka maawatan? Ano turuman ko mga watak ken ka? Kat nakalawlawag nga napatpatig datang lulam nga kami nga gina. Igawid kayo. May gawid na kamlahing, Jerry. Noon tubigat. Kat inka ited de nga bakit iti may sa kadag iti anak na. Saan tong agbaliw ti desisyon ko, Banji? Hanya? Saan tong agbaliw ti desisyon ko? Dito'y ni Lola, kat dito'y nalaing. Iti dayto nga family house. Dito'y nakapidarakkel. Kat nilang patay ti mamagsina kada kami kini Lola. Pues! Pumano kami? Ha! Punyeta. Nagasam manon nimi nilaing kanu patay ti mamagsina katakwada. Di ta pala nga rin sa tagasawa. Di magdera kun manong nimi kat inakalaan ko man di kiti arwatek. Kat dagdagik ni Susi nga isagana na di kiti arwaten na tapumano kami. Yung madagayam ni Susi ti asidagmi. Inasadgan na ni daddy na. Agbati ak dati ha. Anak, agbati ak. Kat no pumano ni mami. Siya no kanti mga sikaso kini Lola. Oray sa anak mo ngagbasbasa. Basta tinasken kat siya ti makamo kini Lola. Alam ko ni Lola, Daddy. Alam ko una isuna. Anak, nasken nagbasa ka. Indun bigat. Adan dun sa bali nga mga sikaso kini Lola. Ngam saan yung nga ipipan nito sa bali ni
ni Lola Daddy ha. Kahit kung andalata dito ni Lola nga nuawan ti klase kat kasapon anak ni Lola siya no kati mga sikaso keng kuana. Sige anak. Kinagaman anak Susi. Nagaman anak. Hoy! Punyeta kang ubing. Di mo ko na nga talaga di mo kaya ti sumurot kanyak. Nga siya kang inam. Diya kaya't mami. Diya kaya't nga panahon ni Daddy. Diya kaya't nga panahon ni Lola. Anak. Ape nga nga di mo kaya ta panahon ni Lola. Ha? Love ko iso na Daddy. Ken mas asyanak unay keng kuana. No kasta nga makita ti pampamayan ni mami keng kuana. Amoy yo Daddy. Hindi ko mabalay nga ipulong ko keng ka ti araramiden keng kuana ni mami. Nga but nga nakban ngamin ni mami. Kit na siya at mata ni Lulan nga mismo tinagipulong ka na kayo. Ta siguro kit talaga nga napunuan mata ni Lula. Napunuan mata ni Lula ti araramiden ni mami keng kuana. Ta napatpatig ka din ni Lula keng ka? Ngim ni mami? Daddy? Napatpatig ka din ni Lulam keng kangim ni mami? Love ko mat ni mami. Ngam kayat ko nga siya tagserbikin ni Lola Daddy. Basta kayat ko tagserbikin ko ano. Nga diyak kayat nga nakakaasi. Diyak kayat nga damang-dangran keng ko ano. Love ko ni Lola Daddy. Kabuta arig na. Arig na anak. Susi. Arig na nga ni Lulam tinang tagibakan ka, tinangasikaso ken ka, idi maladaga ka. Kaniti pa nagdakkel mo. Ay! Sa mga sabsabidong anti panunod ti anak ko. Nagpapesohan. Saan ka di? Idi pa sa ngayon ni Susi. Kasla kalamanin may sa nga balasan. Ngawan iti sabali nga ng tagibi iti anak ta no saan nga ni Lola. Isot nagpadakkel kang kuwan. Saan nga po doon ita? Susi, sakti inam. Sakti nang ipasangay keng ka. Napatpatig ka din na dyan nga bakit ngamitis siya? Saan ka mas daw iti kastangarik na ti anak mo, Machi? Saan ka mas daw iti kastangarik na ti anak mo? Kaya hindi mo mababalaw isuna. Nawapay kas lang napatpatig ni Lula keng kuwana ngamitis ka nga inana. Agpaiso. Hagpaiso nga si ka iti lang ipasngay ken kuwana. Ngem sa dinutayan mo iti kasapulan na ka. Oray rabrabi kadada ka may lang tilanglangalang. Iso nga sa mo mababalaw. No ibagat anak ta nga napatpateg ni Lola lang imiti si ka. Manong name talagang jak kanunungan data nga pagrasrasunan ti anak ko. Nasakit para kaniyak nga ina manong name. Te bagbagid din ti anak ko nga napatpatigan ti Lula na ngem ti siya ka mismo nga ina. Saan ka mas daw no kastaman tirik na ti anak mo, Vanchi? Kaya di mo mabalaw isuna no apay ka kasla napatpatig ni Lula na king kuha ng ti siya nga ina. Agbeso. Agbeso nga sikat tinaging pasngay keng kuana. Ngem asino tinang tagib keng kuana. Kinay kayat mo tinagtrabaho ken nakibarbarkada. Akas la nagsubli kay ti kinabalasang mo. Ngem ti mga sikaso keng kuana. Jerry, ni Lola ti mang digos keng kuana. Ni Lola ti mang templa ti gatas na. Ni Lola ti mang paturog keng kuana. Ni Lola ti mang pakan keng kuana. Ni Lola ti kaatag na nga maturog ti rabi. Ni Lola ti mariingan na iti bigat. Ni Lola ti mga sikaso keng kuana no masakit ket sika. Impariknam ka di. Impananam mo ka di. Ti pamateg ken palang taripato ti pudno nga ina ken kuana. Jerry, panunutom nga na yung bagbanji. Lagi pa no sa dinutayan mo kadagiti panawan nga kasapulan na ka ni Susi. Intalek mo nga namin pinsan kin Lula. Intalek mo nga namin pinsan kin Lula ti panakaasikaso ti anak na. Nga ori di agbasa ni Suna.
Sino tinang isursura kayang kuha na nagbasa? Sino laman? Sino tinang isura kayang kuha na nagbasa kayang nagsurat? Sino tamang itultulod kayang kuha na eskwela da? Hindi ka sa pulang pa lang nga may tulod sila. Ni Lola. Well, anong gutek, Jerry. Ano kita numati nagkurkuraga kita anak na. Ngayam na isarding la, ni Lola na ita. Napanangasikaso na ita anak na. Hindi ta na-atake. Hindi ta nagbalinan nga bedridden. Ngayam nagbalikan na pating ni Lola ita anak na. Iso nga di nakayat nga makita na saksak tam ni Lola. Di nakayat nga mangag ti pa nagsasaom iti dakes kang kuana. Di nakayat teraramidam kini Lola. Tanakapatig ni Lola kang kuana. Nga kas ti kinapatig na kanyak. Nga nuan niya tinaramid kanyak ni Lola idi ubingak. Kat kastamat tinaramid na kini Susi nga nakta. Di mo kadiam mo dayta. Di mo kadiam mo, Banji. I'm sorry. Pakawanindag ko ma. Kang runati amin. Di mo ka din mapanunod. Nga nukas na nga raramidem kini Lola. Ang makikita ni Susi nga anak mo. Kat pandi? Saka di. Pagsawsawam nga dangram ni Lola. Iti mismo nga matang ni Susi nga anak mo. Iyat mo ka di? Nga ti aramidam ka ni Lola. Kat aramidan tumat ni Susi kang kain to ni si Katag bakat. Kahit mo ka di? Gustunan. Maawat ako. Nalalawaganan ti panunod ko, Cherry. Kat pakawanan na ko ma. Susi anak. Pakawanan na ko ma anak. Iti ano nga nagkurkurangan kang ka. Pakawalan na ko, Mama Cherry. Pakawalan na ko, Ma. Ang hasiyo na pakawalan na. Inararakop ko ti anak ko, Manong Nemi. Nga nagpakpakawanak ken ko, anak. Garing-garik, Manong Nemi, nga sulnitak, dagiti nagkurangak ken ko, anak. Ingarik, nga jakton dangdangraan ni Lola. Insublat kong inarakop ti asawag. Nga nagpakpakawanak ken ko, anak. Nga nakulaapan ngamin ti panunot ko. Kanitat kat nalawlawaganan. Namiris ko dadak kalabindot ko. Karing-kari kiti asawak Manong Nemi nga oray sa anen nga mga alala iti swelduan na nga mga estimar kini Lola kat siyakon ti mga estimar ken kuana. Insublat ko tinapan nagpakawan kini Lola Manong Nemi. Jak karugit, jak kabangsit, kadinarakop ko isunat. Nagpagpakawanak, karing-karing ka jak tupulos dangranen. Jak tupulos pagsawsawanin ti agkakasakit. Nagpagpakawanak ka nagkarkariak Manong Nemi. Nagkikinaawatan kami mitlaing nga sang kapamilya ito day di nga rabi Manong Nemi. Wen, dakela problema. Ngam narisot mitlaing kaday di nga rabi Manong Nemi. At nagtulagan mi matlaeng iti asawag kad iso tinapasamak. Kad adda inala ni Jerry nga swelduan na ang mga estimar kini Lola Sabel. No kasta Manong Nemi. Adamit dagiti kundaway nga siyak timapan mangpakan kini Lola. Nangruna kini Susi nga anak ko Manong. Ano kasta nga awan ti ubrana asikasuan na ni Lola. Kat magusgustuhan na ka sa sarita. Awanan ti problema iti asawak may panggep kini Lola Sabel Manong Nemi kaputapat siya na kan talagamit nga maasikaso nga na siya at tibaket. Nalaganan ti riknak. Diya ko nagsasao iti punyeta. Tanalolawaganan anaming pinsan tinakulaapan idi apanunod ko. Manong Nemi. Idi agdama. Si bibiyag pelang ni Lola Sabel. When Manong Nemi, idinto tabalasan ni Susi. Kaya di ka pigsa ti COVID-19 Manong Nemi, ti amumi idi kata isumatan ti panangipulang ni Lola Sabel, ti biyag na
Ngam na nakasalsalon at mamak milidi manong naming agsakit ket mapami pa-examine baka no positive. Ngam nakasalsalon at naasikaso ti susuldon mi ken naasikaso kami met ken kuana. Nangaro na lang aro din kay ni Jerry no iso ti makasango nga mga sikaso ken kuana. Kuan manong name iti agdama ket si bibiyag pa lang ni Lola Sabel ket naragsak kami maten iti asawa ken ti anak mi awanen sa pulim mi pa iti Diyos no pa iri ket adda paset iti biyag mi nga nakalipatak kadimbag ta na silawa met lang ti panunod ko ket nagbalinak met lang na siyat nga ina anak ken asawa. Dito nga rod, manong name ti pagkasaritaak, pakabuklan, ti pagkasaritaan, ngayon nakmet imburay, akas paset ti lagip tinapalabas ko ti biyag kanayat, adyak tupulos malipatan. Kadagaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa, kat sapay kuma, tadamat na ibatik nga adal, libliw akan pagserbingan ti biyag, kadag iti padak, nga nagipaglagip tinapalabas. Saan tayo nga aramiden, iti padat nga tao, ti sante kayat amaaramid para kada tayo. Tuwing ardagyaman nga paghayam mo, Vanji, itilawag sini. Thank you king ka, Vanji. Thank you mat ka nagiti naruway nga nagdengag ka nagbuya. Maraming salamat po. Iti kang kanayon nyo pa nagtrabay ka dating programa nga pakaibasaan ka nagiti napipintas nga pakasalitaan nga pakaadawan tayo ti adal ken pagsarmingan ti biag. Ento nabigat papagayam sa balin tumanan nga parang ti programa tayo. Kat padahanan nyo, sumano sa runon ti Tita Nora Tips. Kada tumatan ti pagahim nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz. Magibat-batin tinimbang nga oras, kada kaya aming nga sa kapada. Babay na po.